Honourable Atiche Kicharara Kichara Professor Eugene Rashid Machoka Gisiora Kalulu Eya Kuzera Son of Wapua Millionaire Hashtag Babu Ya Kuzera Eke Eomata Gichungu Eke Etini Mugusi Hashtag Shabana Fan 0001. Wah! Mang'ana abo nara. 0704 102 102, 0785 102 102. Ntagete orake esimi, ah, erinde oariganie omogeni oyo iga, ntagete gogokwana erieta riaye ase edaika eyio akwana, nimbwate eribu eyemo nkoenana. Ogokwana erieta riaye, nimbwate eribu eyemo nkoenana. Radio Funa hello? Yes. Kwana ango naraigwa korateme ango. Ningwete kabisa korateme ange ng'aki omo professor oyio akwana. Yee. Aya, a- e- e- babu, irorera baigwe. Sawa tiga nkwane ng'ora inkorokwa Honourable Atichekicha Lecturer Professor Eugene Machuka Gisiora Kalulu Eyakuzera son of Wapua Millionaire Hashtag Babu Yakuzera aka Omotagi Chiunko aka Tini Mogusii Hashtag Shabana Van 000001. Haya. 0704 102 102 0785 102 102 kwana na inche. Kwaigure nkore inki buna akwane. Radio Funa alo. Yee. Yes. Eh. Eh. Radio Funa alo. Radio Funa alo. Yes, inkoigwa ng'aki professor akwana? Chaka ango. Yeah. Bagisiora. Mhm. Inche nomoiborwa o Keumbu, Kisii County, Mhm. Nyaribari Chache, Yes. Keumbu. Mhm. Bono abwo noo risabu riane, Mhm. noo nkinerete, noo nsomete amasago, noo nchiete Gianchere Secondary, Mhm. goika ngakora korwa ororo ngachaka na egasi eye yane bono iga yo yo ya comedy. Mhm. Mm. Anda ng'ake ekero ore esukuru ebinto ebi ngokora kwarenge? Baito ngokora narenge nonye ekero inde primary kwanza nabichakerete go develop kinde primary class four. Mhm. Nari nang'ete bono konya koi koigisa bono zaidi amatera nare nagateriri abanafunzi. Mhm. Goika tokagenda mpaka Kisumu in fact. Ng'aki kwagaterire nabo kwara kwarakuna agatune nario omonto akomanya ng'a Nagaterire ng'a ore koko, ore koko, ore koko, owite lwayo talwayo oyeyeyeye koko, achapena kokoni jamola oyeyeyeye koko, ookio oo bono karabua ng'a ookio karaduka ake, ookio karaduka ake, bono tigera igo, bono twamanya kogenda ng'a kinama sauti ng'o kinama oo, kinama sauti ng'o kinama oo, kinama sauti ng'o. Bono ekero tore ebatalion aria, Eh. naro ogoika okwana ng'a riswa! Riswa! Kai. Bono togasenena rachori nature sire net away away aha, rachori nature sire net away away aha, Yes. rachori nature sire net bono ekio twagakerokire omwalimu atatete na ekemanzai, bono bado nagaterire na egepokoti. Egepokoti kunang'o? Egepokoti bono twagachire na ore ko ko ore ko ko ore ko ko owite lwayo ndalwayo oyeyeye koko achapena kokoni jamora oyeyeye koko aronsa koni tenekieni oyeyeye koko achapena kokoni jamora oyeyeye koko ookio ookio karaduka ake kinama sauti ng'o kinama bono nabo kiagachire igo. Yes. Alafu naende ntwabwate bono ekegusii Yes. twagaterire bado. Kero ng'ai kwagachire. Naki bono twagachire na omoiseke momwamu nyabibwato ogotira mange monyene eng'ombe na moroche, Omoiseke momwamu nyabibwato ogotira mange monyene eng'ombe na moroche, ee, na moroche baba, Nyene eng'ombe na moroche baba, monyene eng'ombe na moroche baba, na moroche, ing'ere rikerori inche konya ko Eh, ng'ere ri'orotambe. Ng'ai naende Intwe bono twagatebirie ekerori by Kai, the way. professor. Omanyete amatara ayio bono ang'ea konya go advance bono. Go advance. Eh, konya ko komenta ochusi gati aria. Ehe. Eh, bono intwe twagatebirie ng'a ng'ererie ekero ekerori yaani bono omorori. Yes. Inche konya kobugia mwana kinde inche konya koba ng'a sarange tabasa gochianda amanye ng'a nonde nyomba. Kai, sarange naende nareng'o? Eh, bono batana ng'ererie ekerori inche konya kobugia mwane nari sarange tachiande. Ing'ererie kerori inche konya kobugia mwane nari sarange tachiande eye, tachiande baba. Nari sarange tachiande baba, nari sarange tachiande baba, etachiande. Bono twamanya gotoma korwa rende nogotambe kore by the way. Yes. Ase naro twagaikire gochia aria eclimax. Mhm. Aria ng'a ero mbeni mbeni mbeni. Ero mbeni mbeni mbeni, chuguchu. Robiro mbeni waya, robiro mbeni waya, amachenga yare. Robiro waya, echimbuche ne sukari, echinderu na amachani ombeni ombeni, Mbeni chuguche robiro. Mbeni waya. Robiro mbeni waya, amachenga yare. Bono Babu akora iga esukuru ande ang'ake ebatalion eye iga ekero gwandaka mbinto ki ebi gwakorire inche? Ekero tokoenda nka, ekero nkorwa esukuru, Yes. by the way inche nogoseki twa abana bono bakambwatiri, ege shida ya kabere neri ekero togoika rikori riria togochika, bono abwo nonye nakabatigire baigwe bobe, bono riria twagachiesire na abana nchera gocha nanya kobateria, banya gontebia papa tobugere buna ebunda. Ng'aki kware kobua buna ebunda? Naende beka abanto papa tobugere buna ambulance, naende nang'a agatuniri bado. Ng'aki gwakabwire na ambulance? Onyore ekero mbwate enyange, Yes. oyango goika osuke. Iga saiti ndaboke serious, yaani neri, iga bono neri ndoche ndature omwana maybe oyo oraire ang'a. Ke. Ekero ende para amete ng'a bono enyange igoro ende gocha etaoni, ah in fact brother lasima odisappear korwa para. Aye eyakusera. Ehe. Bono ng'ai ochete komanya ng'a ekeegwa eke iga ne chibesa? Eke bono nekero naigete secondary bono, high school eywo ere gianchera bono onde form three, term two bono nari twachagete mbora bono sports nchiagakorirwe esukuru. Yes. Inche bono rituko erio nakaoboire rende, ah mwalimu gete agacha agantebia babu buna toroche obwate ekeegwa ogoteria abana nini ogo behave security iga tight, togocha iga kabisa oraterie abana nini nini iga esaiki eria ya emepira, ah inche ngesokia rioka nkamotebia mwalimu notogorere glucose? Akarantwanga akamia engaki eywo. Ah oche koang'a akamia bono emepira eywo mambia yarenge yarenge Thursday. Ngacha esukuru rende ngateria abana ngateria abana aria nini nini emepira eria nkabateria. Bono buna ngase the moment buna nkonya kobateria, tokabeka egori. Ah abalimu bagateba, omongwana oria natakeire agwo nonye na eriembe. Bono abalimu bakang'ea konya kong'a ebesa bono. Mwalimu agocha ontebia Yakusira bwata iga gose ong'a nonye abukato, bwata iga abanafunsi chisukuru chinde bacha bono bagacha asinde. Bono kera omonto naro oria otanyare besa, okoa nonye na endagera. Inche nkarengereria ngateba igo the moment buna ngoshout, buna nkogain moino. Bono korwa abwo nkang'ea konya komanya ng'a iga ebinto ebi nabo bitakeire koba iga bono. Bono ebinto ebi ekero ogokora tata omino na mama omino ekero bare gokorora ng'aki bare goteba. Kera iga nomochando oyo. By the way aro oyo nobomaene mbuya kwaborire, ritang'ani aro nyaretete eshida sana. Yes. Orisia eri buna nkingerete iga oyo nomose nkoiberia bono. Omose nabo are obong'encho obo buna nde iga. Yes. Bono nabo nakagingeire lakini bono erio ne esukuru nare by the way konyora tindang'ea kogingera. Yes. But rende naga behave iga. But bono ase achete koreta omochando, nekero nakorire form four, Yes. 2018. Bono gocha sika, ngateba juu esukuru nakabekire chicostume chiria chia music, sika rende nintakeire naende mbeke egento kere funny somehow rende ko kegoattracti abanto korwa are. Yes. Ngachaka rende nkarora akagoti ka omose eng'encho omosani arete konya kobeka iga ekeninda aria nakaringa ara kaye gochia aria iga, agakonya gotenga na akagoti akwo. Yes. Ah nkarora akagoti aka nkari smart nkagenda nkarigia akamwabo, nkabeka bono akambwata bono aka. Nki otare komoibera? Eh. Omosio negento ekebe, omosara ase compete mega naende nsinye goikaransa by the way. Oria oria not fire. Eh, hot fire. Eh, bono nkoboa rende. Tari hot eh. Ah, oria aye oria tata oria nkula ndoti. Eh. Bono rende nkoboa. Yes. Teba bono tindi komoibera. Ehe. Nkagenda ngatebia omong'ina ominto na gaki ntagete egoti gete iga. Omong'ina ominto bono onye oibete, igo nere oibete inche nere ondeterete. Yes. Agantebia akambwenya aka naki oroche aka nabo karakobwenere beka. Ah, ngochia gokabeka iga ngosoka ase gotokomerana na omose. Ehe. Ase ogontebia nanga ayio okoira eyanga yane, nkamong'aina yaya omose, gaki nache tochia kogosiberia lakini nachia kora erenge. Agantebia bono okoba kwerangire naki oroche, mbuya ere? Nkamotebia ee beka, Yes. antigere igo. Bono ekero ase konyora ngingerete risio, ah bono naende abanto bo ekenyoro omanyete tari bonsi baragwanche. Yes. Barabwo bachagete bono ki bandoche bagachaka komotebia na omwa omwana oria ogo, ong'eire gosareka, maybe gose akare korende enyongo eye iga chinyongo echi chinde ndagera endoro yang'eire komoingira. Motobwate enyongo. Eeh motobwate enyongo ria kare, omwana oria gose itagatariri, naende bono bakang'ea gotebia abaibori bane ebinto ebi. Yes. Lakini mama nere kulingana na mama nere ekero okomorigereria, mama ominto Ruth Gisiora, ne comedian himself. Yes. Ekero agokoeresa estory iga, ere goika akore chisaini buna tinga buna inche ngokwana kinde iga. Bono mama agateba ah maybe, bono omusa akaretire chicomplain inga. Mama agantebia agatebia omuse maybe aye karatiga omwana oyo torarora gochia motung'a ng'aki, ng'aki agochia gokoria. Yes. Rituko erio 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 Nyantrogo sports nchiarenge by the way ng'inyorete, gose sports chiarenge Nyantrogo. Yes. Naende naye kwarenge aye omonyene, nabo kwarenge iga aria MC. Bono riria nontebetie ng'a sports nchikare ororo, Yes. ngocha ororo. Rituko riria nindosete by the way totebe nabo chiarenge 3000. Nkagora esukari ebinto biria naroche bitaiyo chikoni ekere ngosiomeria gochia mwa mama chikoni ime. Yes. Nkabigora rituko erio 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 mpaka nkagora omogati omonene oria okobeka ireko. Ehe. Ngochi koreta iga omuse bono ogocha rituko erio rero tafanikirwe agacha bosa. Ehe. Gochi gocha ekero riakete na esukari agosabwa akanyora ebinto bire ogakoegwa echae na omogati okoboria naki aing'o orenta bakomotebia naki Zimbabwe ya gose ere oretire. Kei. Ng'a yakosera oyo iga narora epikipiki igoro obegete ekenyansa ogingerete eng'encho gete iga omwana oria ne Yes. Musa akabugia omorori iga, Eh. akanganyerera ngacha, Mhm. komboria ng'a yakosera, Mm. naye kwareta ebinto biria ng'aki how come naki ebinto biaba nkamotebia rende omose, ne etalanta yane nyanturogo nare. Bono kumbe abanto baria batoroche korwa aria ne chibicha chiria nkonya komoorokia bare ng'a cheki omwana ogo cheki, cheki buna akwani donya Doris totaboria omwesimiwa ogoita iga, Mhm. cheki iga iga buna are nabesimiwa. Yeah. Korwa erio omose rende aka akarelax pressure egakea, Mhm. akantebia aye bono kogoicha egento ekenene, Gotaibera monto naende okorigia enchera ere arari, Yes. ekero keria otagete ensabe. Kai. Rahisi igo. Igo bono okamanya ng'a egento eke iga nkoreta kere etongiro. Eh, by the way. Ah, ng'ai bono ochagete kobwateria chitimu emepira nkorengia gocha bosongo ng'aki ochagete goika bosongo aa? Bono abwo na engaki ya siasa nari narabete monotonous sana, nare gotara na omwesimigwa egavana yane Paul Simba Arati. Ase nkoigwa ecampaign ere noo ngotema juu chini nende na enyange. Nagatarire nenyange engaki eyio. Yes. Bono kimbegete aka uniform aka nkonya kobugia insibete enyange chigwagwa konya goetanana. Yes. Aya omongwana naro okorokwa Boniface Achuka korwa ecoordinator korwa Keroka rogoro Ichuni. Yes. Nabwate etimu yaye ekorokwa Ichuni Combined FC. Bono ogocha okorigereria bono ekipawa keria chisimi echi chinene nkonya korigereria bare. Yes. Goteba lakini omongwana oyo toramonyora, tagosupport etimu yaito naende saa zingine onyore esaiki eye abwate iga. Aka okondangeria ogontebia Yakusera, omonto arakorangeria omosapoterie etimu yaye getii, inki naki otakeire, requirements ki? Yes. Nkamotebia inche gaki omochando ogochia ombera, ne enchara, naende na nyomba na inche ki naigotire, nyomba nyore na aganto ka nyomba, ah inche nde front line buna omobuko bwa esati. Agontebia abwo, agontebia mochando toiyo abwo, Yes. iga abwo ndaisi, kora ki? Ndireria oro, nkamobua ndireria emepira ere okondangeria rende agontebia na emepira nere egesabakwa. Yes. Nkagenda ngatogia rituko erio bakawin by the way, chigori tiri niri. Yes. Korwa abwo naende bakang'ea konya gontaria bang'ira bogere, bang'ira Kisumu mo Kisumu iga adede, emepira egochieswa aria. Yes. Banya kong'ira getii bono inche nonde ne uniform yane iga. So that moment ngachia naende ngakomba obwo bono gochia Nyamache. Bono iga rende ebinto omanyete mwanyabanto tari gochia koenderera konya gokwa rioka. Yes. Ndire bigotoka ndire bikobora. Eh. Bikarabora ang'e akawiki iga tokogenda mfululizo, ngateba yaya bono rirorio naende nkairaneria amapera. Nkaenda Nyamache. Nyamache naro nkagenda naro nkaperform aro bono aro, ah nkaria aro aria moramuomu. Nkairana rogoro aa. Rogoro aa kinkoirana noo, that nario yarenge engaki bono Shabana ngochiesa yarenge inche tinanyemaete by the way. Yes. Nchusi iga eria bachiesa na gusii bababeka egori eyemo nario ng'ete gosupport Shabana. Bono kingocha etown aa nakanyange kane nagachire napark aria nanya gotengia abanto echibibi banchangere nonye nteni rende nairana na gochia kiumbu nakanyange. Aria chiamate tagoncha gontebia igo okorokwa Professor James Nyamweya okoonia chigasi bosongo igaa Kisii Mattress. Yes. Opost aria. Tena yakuzera, unajua kuna game ya Shabana inacheza huku Kisii Stadium. Moborie ati Gusii Stadium game ya Shabana. Rende bono ogontebereria, inche tinamanyete nonya stadium ase ere, okong'ira baka ororo ogontebia ng'a nere eyokong'akanera chiria chiageita ngosoa ime. Yes. Gosoa amariga nkanyora rende Gusii ngochia ase egasi ere na Shabana. Unfortunately bono inche nkang'ea koba buna nasoete getii iga, amashabiki aya bagotoka G6 stand iga aria bare. Baa ngochia gocha na enyange korwa aria mbegete chigwawa bagoaka chinkobi bakogoka. Ehe. Kei nonye inche omanyete nkamanya koigwa buya kabisa bana buna omong'ina onyore chisare bwana. Nkaigwa buya sana bana, ah nkagoka ngateba abanto aba ng'encho bang'a appreciatiri, Yes. ngansoa mbatogi. Ehe. Inche nkapaka akanyange kane nkamateara mweri yane ng'a ngasoa iga aria rende. Yes. Nkabateria Shabana aye Shabana aba bakang'ea kogoka. Ehe. Bono kidogo kidogo, mwanyabanto nero na ense ense egochia yaraba. Gusii egatobeka egori, baria bakamanya gontebia moino aria ng'a yakusera. Obosimbora ng'aki intwe tosoge totogie moina, naende nainche buna nkare, ngatuma naende nkenda moino. Okagenda Gusii FC. Nkagenda Gusii FC. Ehe. Ngakorora erio omopira oria okaera igo gwaniniri. Bono amashabiki aya moino iga, inche nkamanya rende bono twagosanire nabarabwo rende ekiagera abare mbare bang'ete konya kondaga korwa aria. Yes. Ngateba ribaga bakonya kondaga, tiga mbasabe okwabera bono eng'encho eria nkoimokia amagoko amo iga nkobakorera rende esaini ya ogosaba okwabera. That moment rende, then naria bachete bakapost. Yes. Shabana yaye timeline yao kumbe mbang'agete ebicha inche namaete. Bakapost bakamanya goteba ng'a burudani is burudani rende gotebia abanto egame ya next ase ekare. Inche kinkirete keumbu iga nkonya kobanga obwabukato gochia egunia ime rende keumbu aria egasi nere ngochia narakora ekere ntabwati functions. Yes. Nari ngochia gokumia na omongwana gete agontebia ng'a yakosire kwerorire, nkomoboria araria, nkong'orokia ng'a rigereria iga iga Shabana egoposteti. Aye ngochia korigereria nkanyora ninche obomaene inche baposteti aria ne uniform yane. Lakini mba mbandameti, ebakwanete togotebia abanto ase egame eyende ekare. Ah, bono ngang'ea goetera comments. Bono comments chiria abanto abange ng'a huyu jamaa anatufurahisha sana vituko alikuwa anafanya stadium, huyu jamaa bana ni vibe, ebinto buna ebi bono konya gocomment. Ngachingariria oyonde aria agantebia ng'a huyu jamaa tulifungwa ubao akatugeuka, huyu jamaa ni msaliti. Nkaenda aria nkamo nga- nga- nkamokuna aria nkamotebia gaki endugu ebinto ebi na ebi ense eye, onye nakogosera tiga gaki pore. Egense ekia naende akareply agantebia yaya yaya toenderere. Inche rende nkamanya igo rende Shabana bono bantambuire, korwa erio bono buna chigame chikonya koba gusii iga, nonde.